Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Nestor nga napauluan iti sikyo. Dear Manong Nemi, idagbasbasak palang iti elementarya Manong Nemi margragsakan datatang kininanang gabuta nalaingak iti eskwela, nalaingak iti akademya Manong Nemi. Kagkanayon nga siyak iti ag first honor, manipod grade 1, aging kana iti grade 6. Kinauray Manong Nemi, idi adak ti high school, Manong Nemi. Ado di kita umap-apal kanyak, naglaing ka, Nestor. Anak mo't nga nalaing makuna, napasnay ka lang agbasa. Siguro, into no da ka ti college, nalalaing kan tumanayin. Siguro naggraduar ka ti college, baka summa cum laude kan, no magna cum laude kan to. Tseklam mo, no makapagbasak to di college. Sayang talaing mo no saan nga makapagbasak. Ado hindi Manong Nemi, dagidagsaksakar kanyak. May sakadakwada Manong Nemi, nga kakaasi lang ang pagpakaasi. Ala na, pasakarin ako na. Kunan, Manong Nemi. Tama ko na kami nga nasadot. Nuhang mabaling nga nasadot. Wano talaga nga hanga na laing. Manong Nemi. Dito may sakadakiti ka skola at akang kanayin nga kupkupya kaniyak Manong Nemi. Hala na, Nestor. Pakupyahan ako na. Huwain Manong Nemi nalaingak. Arut mang dayo kanya. Kabuto saklat at bang tatap iti eksami Manong Nemi ilinto tani Fidel kakaasi lang agpagpakaasi kanyak nukuan. Ano na store? Tanda lang ka kadin eh. Haan mati pagpasakar eh. Ano na? Tanda lang ka eh. Kanggat sa ngagasot. Takal na to yun. Nagado Manong Nemi kat umanukutak mo nangruna kat kasapulag mo ti kwarta nga talaga. Tultulong ni Fidel Manong Nemi kadigiti assignment me. Huwain. Kat nukasta, nga mo dumteng ti resulta, Manong Nemi, ti exam, kat nangato ti maala ni Fidel. Oh, pinagsakar mo man ni Fidel, Nestor. Samot ma'am. Man. Oresan kayo kumagabay, kakabilitan umabay ni Fidel. Lala. Basta tinaskin kita, makagor kay amin anak ko. Manong Nemi, iso na laing ta sa nga siyak ti valedictorian idagla Reduarak iti high school. Nakamisuutak Manong Nemi nga padamag kadatatang kininanang. Saan nga siya ti valedictorian anak ko? Saan tang? Sino nga rod? Ni Christy. Sino ti Christy? Kapag yan na ngamin ti mastrami. Sa managregalo di kiti parents na. At mabalinda ratang. Isot nagvaledictorian kasi siya lang saluturian. Alanak ko, ang kaunay maluklok sa. Basta inaramid mo ti amin,
Ket no saan man nga sika talaga, akit hambot nga sikat makabasulan ako, ya. Ket sapay ko matam, kabailan minto kininanang mo, timang pabasa king kati kolehyo. Kabarbaring ang matagsad sudot ti kiti tuwa kakabsat mo, na tumulong. Ngem natunday deta nga rapaap ko manong nami gabuta. Dimteng nakanang aksidente manong. Karpintero ni tatang ket iti may kadwa kad sa aran ti balay nga patpatakderda. Natukol ti pagbatbatayan na manong nami ket natnag na nabtug iti baba manong. Interay da iti ospital, sigon iti damag namuak laingin. Idaddan tatang iti ospital. Napan kami kaninanang manunemi ket nabati di kiti tuwa kapsat ko dito balay agsangsangid da. Ngem tapno laing mamon mi manunemi nga dead on arrival ni tatang. Nagayab daman ti ambulansya nga nangiluganan da ken kuana nga nangitaray ti ospital nga awang kanon ti biag na nga naidanon ti ospital manong. Nagsakit. Nagasaksakit. Nagsakit, nagladingit, nagladdaang. Iti pupusay ti maysa nga ama, ti adigi ti maysa nga pagtaingan. Awanin ni tatang. Ket kasla naspakmaten manong nami ti arapahap ko. Adu nga luwa tinagarubos kada kami nga giina. Idinaytang ipupusay ti maysa nga ama. Adigi ti pagtaingan. Akang kanayon nga salsaludsudin ni nanang no kastang agdungaw. Kasano kami nga giina. Kasano nga may kaktinaranyag masakbayan di kita anak ta. Itatawan kamaten, Densyo. Kasano pa ita tarapap, tinaunang anak ta, kinarapap, di kiti adan mga anak ta. Manong nemi, nakkel ti gastos bi. Himbag ta, dari kiti metlang timulong, ket saan kami nga narigatan unay. Kami di awanin ni tatang, manong nemi. Kasla kang kanayon mo ten, manong nemi nga naliday, ti balay mi. Kasla di min amot umisan. Adan di kiti kondawi, manong nemi, masalamaak di nanang agsangsangit. Ada di kiti kondawi, manong nemi, pati di kiti tuwa kakabsat ko, nga babae, nga Jack, manong nemi, kadagsangit da. Ketsyak. Tumremet di kiti luwak. Natundayan nga namin pinsan darapahap ko. Ore kasanot laing ko. Ore bagbagada manong nemi ngagagsamak kay di scholarship program ti gobyerno. Una sinuman nga mangted di scholarship. Libre amin kas pagarigan ti libre at matrikulak kasunod ti gastusik. Kasunod ti biyak mi. Idento takaslap. Awamaten ti panggip ni nanang nga umadang ag-recover agbuban. Jadi maibusan manong nemi tinabati nga abuloy awanan tinagyan manong nemi ti pagbagasan. Nanang Nestor anak. Awatan tayo hindi kinapudno. Awanin ni tatang. Nanang, da kayo ti inami. Da kayo pa ti amami. Anat plano yo? Awanin ti isang tayo. Ingkaya pala umutan. Ti bagas. Nga isang yo, nako. Pangalan tingar ti pagbayad tayo. Saan kayo nagtrabaho? Lading itek na store. Saan ka makapagbasa? Okay lang nang.
Maawatak to ore na kasanot ayat ko. Kaya talaga patinggaak lang ti high school. Bali nang sumreka kiti construction. Iti nagtrabaho ni tatang. Siyak ti mang sukat kang kuhana. Mangrugihag akas may sangapyon. Basta nga rod tinapasamak manong nemi imbes ko mga addaak iti eskwela nga libro, ballpen, notebook kumat ig-igamak ngem saan. No di kat agpalaak, agbaklayak, agbaklayak iti semento, agbaklayak kareg iti kayo, agtungpalak kareg iti bagada nga rumbeng nga ramidek. Naruamak met kedi ati rigat na dagsang nga trabaho manong. Kanong sweldo akton, iti Sabado, manunemi, iyawat kunto kininanang, nang, anak, dito yung sweldo. Awanti, imbatim para ka. Ada, pag pletek to, ti makalawas nga pletek, nga ba nagtrabaho, ti nga rod meriendam. Hana ko nang merienda. Indrom ko matin saan ngagmerienda. Di o mapapal ka na kiti katrabaho ang ngagmerienda. Umino magtulat naman yung tato nga tanong, ha? Yan tangay. Mangal daw kam tumet. Kadwag to tibangan, ha? Pangal daw. Anak, pasyensya kan. Sikamat yan ti panaka di kita, anak. Agkakabsat mo. Mangluak man tila ba, ng samat na kanayon. Basta rin matagaramid at tikakanin, tapos mapang ko isusur ng ilako. Deta man natin mabaling kong itulong. Keng kanak. O pagdanagan nyo nang. Agraduar tumatin ni Miles, iti high school. Sumrek tumatin ni trabaho. Kasan tumat ni Bunso. Ni Christy. Alawan. Dikat kahit nga sawan nga awang malang ore may sakada kayo ang graduar ko matikulay. No kumasangan na sapangan na tayo ti amayo. Adda ka kumaita ti eskwela anak. Tapos nung mga ipakat mo, tadakin ka nga laing. Na ikarisigura ka ito inang. Tisang nga makapagturpos ti kolehiyo. Hindi makapagtrabaho mo ten manon na ni Miles. Tanag-graduar mo ten ti high school. Stay in. Ano na di panagyan na iti department store nga pagtrabahuan na ka sales lady. Aganggang nag-graduar mo ten manon na ni Christy. Kahit simrek mo ti trabaho. Kahit nangasawin manong. Ada amin ng trabaho nga kakabsat. Naman pa high school graduate kam lang. Dududwa kam na yun kaninanang manong nemi mabati, tarag tultuloy manong nemi ti kadak ti construction. Adumeten ti amok manong, manipod, lay ti hollow blocks, panagpalitada, may sagmet nga nanay nga purman na nanay nga mason kung ako mo. Hindi na ba masamak nga samot na kang kanayon nga da kontrata, ti kontraktor nga pagiganak, maistambayak manong. Nakahalag ti lisensya, kamok ba tentek maneho, tagpasada kiti tricycle ko na. Gabot adan trabaho di kati kakabsat ko, ada dun ti may ganak akwarta manong. Kompleto ako kaklatan di papasadaak no kwa, no dumawat ni nanang, as pagarikan tawan ti gatang na gadikak ang. Tamang manglumat tila balatan ni nanang. Ay kaya manong nemi nga danang hawis kanyak nga padak nga tricycle driver. Ari na store. Ada training para di sumrek nga security guard. Training? Security guard? Oh, bagay kang kat na nabagi ka. Pang-actor ti bagay. Ana? Yung mas pagarigan tama kastari ka security guard, di may sakto nga sikyo. Una,
manok at sweldo at sikyo. Mat ka di nga takilang, siyempre, sigurado. Tagpasada kita mo masigurado, no, ato mapasada mo, no saan, di ba? Sa bagay. Nagtraining ak nga road barong nemi, aging ka na ko na may isang sikyo, kahit may isang agency, barong nemi, tinangala ka na kami, kaniya, Edgar. Kahit simrek kami, barong nemi, nagguardia, iti may sa bangko. Dito'y kung nga naman mo, manong nemi, ti babae, ana magpitik ti puso. Iti may isang aldaw, manong nemi, sumrek, aksal saludsud. Sir? Mangopen ako man account ko. May kanitaw kaputadwa kami nga gwardya manong, sinurot ko nga inasista ni Sona. Dito yun, tipilapam. Nagkamanak, sir. Nestor, anong latang kanya? Sir ko na kata, dapaltog mo. Lolen. Siyak man ni Lolen. Nagraip, nagdinakulap mi kini Lolen. Manong nemi, hindi rumarak. Uy, kursonadam sakit na di kinuyog mo, pare. Nestor, sino kumatasang ang kursonada kang kuwana, pare? Kasi dito mo gusto ko di babae. Nga niya. Ti adan iti kimampuso nga rupa, nabiyag na iti matana, naisem. Lalo ket adda kalid na. Kadi, sa bagay, agbagay kayo eh. Guwapo ka. Napintas ni Lulen. Apay mo munaga ng Lulen. Kadi imbagam. Ay, wala. Imbaga gayam. Namuak no sa dinno ti balay da Lulen, ano nemi, kaditi may sa ngarabii, sa anak ka naka-duty, pinasyar ko isuna. Gagangin may lang ti panagbiag da, padpada kami nga high school graduate, manong nemi. Sumsumrek met isuna ka sales lady, iti may sa department store, agam amuda kini ading kong nga miles. Numampesada nga nagkatrabahuan nga magam amuda. Kasi pa nakaamom nga kapsat ko isuna. Sinalutsud ko. Nga, no anta kapsat na, aksapsapulak nga ron ti lalaki, akapsat ti gayam ko. Hindi ka gayam mo ni Miles. Wen, makunamat nga siya gayam ko, nung ampesan ka magkatrabahuan. So nga namuak, nga siya kagayam ti kapsat na, manong na, nakalahalang ka kano, di agbasbasa ka, iso na lang ta, mo na tunday, uno sa mo na tong palterapap mo, tan naulila kay ti ama, di ba? Among gaya man ti pakasaritaan mo, katsi ka, tsapay amot pakasaritaan. Kumusta man di boyfriend mo? Kumpay boyfriend ko. No kasta? Siyak ti first love mo? Ala, pag kunam nga love ka, makita ka na kita Madam Lolen. Akas man ti pa nakakitam di kinabud, no ti pa nakayat ko ka na kiti matang. Ka na kiti matam? No at damukat mo ni? Ay, sorry. Inda tudgot pa na kayat ko kinilulen kat talo lang ang bulan marong name it aklunen na. Masansan mat idiin marong name ngag-date kami kinilulen. Aging kang iti may sagundaw ay nakastrek kami iti hotel manong kat dituhin nga dan napasamak ka na kami. Nagsangit ni Lulen manong name hindi tamagunood konti kinabirhen na. Awan ti rompay nga kasakit mo, Lulen. Tasang ka may bayan. Nawampay awan ti may karik. No di lang natin napudno nga panagahit ko king ka. Nawampay may saklang sikyo. Ngam na dulos ka trabaho, nagbali na ka napudno trabaho. Kaya nagbalinak ba't ka napudno king ka. Nestor, sabi ko mata, saan nagto nga baybayan? Saan ka baybayan? Nangaro na. Kat ninsakot mo, ti kinabirihan mo kanyak. No kayat mo, nagasawatan. Agurnong tapay. Alawin, agurnong ta. Ornongan ta ti pagbalay tanto. Pagbalay?
At ang arot pagdiswanan. Ada nagasaga nga pangiparakter ti balay tayo. Balay ta. Napintas pwede diyang lugar. Kuko ti antik. Nga ada sa di Mindanao. Kahit nakaskasano lang, dahil nga balay, uno dahil nga solar, uno daga, mabalinta nga pagtarak nan si Dingwen. Nagkalay sa kam nga road manong nemi kinilulen no mampay simple lang nga kasara ta sibil wedding manong. Nadamat kedi naisagana manong nemi nga na party na luto. Adumat kedi manong nemi na kiti may matendar nang runa manong nemi na kiti padak nga sikyo. Kaya nagiti dati nga padak nga tricycle manong. Tricycle drivers. Katkas, iti nagtulagan mi kinilulen. Manong nemi. Nangiparakdar kami ti gagangin lang nga balay, iti solaro no lute, ti ikit ko nga da di Mindanao. Gagangin lang nga balay manong. Semi-bungkalo. Wine. Numampay-sampay idi nga kompleto, kaputar, basit nga rod kwartami nga padpada. Sakit inaladan mi taglawlaw manong nemi. Kat kabutad da alad na dito yan. Dito kami manong nemi nga nang ruki nga nagtaraken. Iti native nga manok. Nang sukay manong nemi. Tidaga nga nagmulaan iti nateng. Sa alangin nga native nga manok manong nemi. Titraken mi. At dapayan ubong mi manong nemi. Nga good for 6 nga baboy. Intultuloy ko ti kinasikyok manong nemi, intultuloy met nilulen iti trabaho na. Ngami di aganaken ni Suna manong nemi pas ngaynan ni Eric nga inauna nga anak mi. Nagtalinaydan iti balay manong nemi nga nang asikaso kadag iti taraken mi nga manok, taraken mi nga baboy, ken dagiti mula mi. Ninanang pasaremet umay sumarongkar manong nemi nga umay mga iwan mangkadkadwa kinilulen nga mga iwan kini Eric. Nagasama maten manong nemi ni Miles nga kabsat ko nga Jack imadayuda tanay kamang iti adayo. Idinto tanay Christy manong nemi ket iso ti kaduan ni nanang iti family house mi. Pakalaglagay mga balay kaditi tatang manong. Nanayunan pa manong nemi ti anak mi. Iso da ito'y manong nemi ni Jenny. Jennifer, babae mo ten. Kaya dito may ikatlo nga anak, lalaki. Suna, ni Nestor Jr. Adamot ten asawa ni Christy manong nemi. Ni Miles, duamot ten ti anak na. Irinto ta ni Christy ket may sa pelang tanak na idi. Idi tada kami kininulan ket talo ni Eric, ni Miles, dating ko isuna. Ni Jenny, kastamatan kaniya, June, manong nemi. Intultuloy ko lang tamat ti kinasikyok. Nung kasta nga rabi ti Jutik, manong nemi, mabati di kita giina dito balay. Numati aldaw ti Jutik, manong nemi, siyempre, mabati lang tamat No rabi ti Jutik, siyak ti mga sikaso karag taraken mi ti aldaw. Paman na makaturo ak lagi di makumpleto. No ti aldaw, kadrabi ti parag Jutik, siyak at mang tulong iti asamwak para karag itay mula mi, taraken mi. Intultuloy ko latama ng name iti kinasikyok. When already adan nagbasbasa ni Eric ti high school, iti adan iti college. Papa, anak, isardeng yun to teksikyo. Nagturpo sa kong ti college. Apay ko pa isardeng ko. Sikyo to taging kakabala.
Awa matim ako ng panagretiro nga sikyo. Hanggang kabaylak tupay ti sumakder. Una no, saan nga kayat pa agala ka naging tinataingan na kaskada kayo. Nag-senior citizen kayo ton. Agretiro ka ton. Anak, napatag kanyak ti kasto nga trabaho. Gusto nga, baka oray no, kubkubuak ton, wadanto pala mayat kanya kasikyo, kaya nagsikyo Hasta mo ni tinagsak mi ti asawak iti graduarin ni Eric. Manon name. Business Administration. Kahit na kano manon name iti mangit put up iti business na. Nagasawa idin manon name adan manugang mi iti adan may patakder na nga negosyo. Mesa nga hotel and restaurant manong tagas tangarot ti trabaho ti amanugang mi, manong name nga ni Ani. When, dapat po nanda, dita nang ipatakder dan ti hotel and restaurant. Nagdaradwar maten, manong name ni Jenny, ti kursuna nga nursing. May isang nga registered nurse, anong name kita ida-adan experience na dito ay Pilipinas, nag-apply di Australia, kat nagbalagi, nga nakapansa di Australia, kat nakastrik iti may isang ospital. Irin ito ni John, manon name, nagraduar mo iti kurso ng civil engineering. Akon kontrata mo ito, manon name, iti balay, kanda dumapay, ngo, adda, makontrata ng project iti gobyerno. Kat ko na kaniyak manong name ni Eric. Pang. Gusto na. Laki kayo na nagsikyon. Kahit ko anak, katalagang nagtutuloy ang sikyo. Di kami nani. Siya kakit, kayo anak latang ka na kita puko ta. Ay, deday ko hirap-rapin ko latama tigtarakin tinetib, napialang at parchente no makasid si dati tinetib ng baboy agad salit. Ari ka tagtarakan di baboy nang runa kit imad adun ti balay dito ng masideg di kada iparit dan tagtarakan. Iti restaurant manong name nga kukwa ti anak ko ani Eric ken ti manugang ko. Dito yung manong nginaalanak ni Eric. Pang, Oreta, no di yung kahit talaga tagsardin na sikyo. Alain kayo, nasakti, di yung restaurant di pag sikyoan yun. Kawan na anak, sikat magsoldon kanyak. Napay kahit ko kumang aginanaki kung malatang ni mamang. Gaya na nga ti obramik, tutugaw kami di balay. Isot nakirwamak dato, nakatakder. Ang manggwardya iti asad nung lumakait ko agwardyaan. Di anarad. Di agbaling kayong sikyok. Una anak. Ragsakan naglauna ya. Adada nga pasnig ko. Tagbaling nga gwardya. Wano sikyo. Gapot pasnig tinegosyo ti anak ko. Ti gwardya. Ini may isang aldaw manong name kabayatang nakagwardyaak. Tanong kastang at sumrek, ilukat ko tiri daw, sumrek da, siyempre. Nakarekaplat at tiri daw at air condition manong name, naka-aircon ti restaurant. Kaya nga manong name, nga da sumrek, ilukat ko tiri daw, ket simrek ti may isang gwapo nga lalaki nga langana iti executive. Idi malasin na. Sika, di ba? Sino? Nestor. Ay, okay. Hindi ka malasin. Fidel? Okay. Sika ni Fidel. Di kalaglagan. Hindi at datayo ti high school. Nga sikat ka lalaingan. Pagsaksakaran ka, hindi.
Di ba? Orek lang pagpakaasi nga tantandanan kami ti kwarta tap no pasakaran na kan tulungan nak ti assignment. Kit mo sawan? Saan ka pulos si Masenso? Sikyo kay di? Sikyo ka pala ita? Saan ka nga nagbasa ti college? Saan eh? Natangamin ti tatang ko. Na-aksidente. Natnagi ti pagtatrabahoan na. So saan ako nga nakapag-kuleyo. Nagtrabaho mo ka dito. Agbat-batili dito sa manto. Piyon. Kaya medyo nakasursurak. Kit nananak mo din nga mason. Naging ka nag-tricycle driver ha. Nag-training nga kita. Manipuliti kang kakada gito. Kit sikyo ah. Susapo ay anong aral sa rabit nila mo ini. Kit siya kalalain nga hindi. Kalpasan na. May sakala ka sikyo. Anak karon kit isumanti na kay kari. Kit siya ka. Okay siya. Masak mo tangan la. Businessman. So nga imahe dito nakatransact ko eh. Lakas ka sa nung lagang business partner kami. Paunay ka matin. Nestor, impalubos mo na takastoya, di biyak mo. Rino, napagbasa mo dito anak mo. Ano niya? Papada kayong high school graduate. Nang kalatibiyakan niya. Kutak lang no, si Kandi, ti kalalaikan, si Kandi, tagbaling nga, successful nga, mas kaya, secure ka man kaya, sa akin, ang kalatibya kaya. Di ka labalos, nagpanunutin, imasod sa ko kumawit, sa nataingan ka nga secure. Unay ka man ten, Nestor, paluhos mo na tang, kasto tibiyag mo. Hindi pag mo manong name sa amin na pupuutan, simrik ni Eric nga anak ko. Ana? Mabilang? Ano ti bagbagam? Keng kuha na? Kung kinaskolat na ito, kinaraduharak ti high school, isok kalalaingan. Ito, nagkasakarak. Yung kinamtilangan na ta. Kalalaingan, iso ko mawat kalalaingan na ita, sikil na gayam. Pare, nung sa sino ka man, nadalos pa ti trabaho na. Saan nas kin nga laisem? Saan nga kastat parang kitam kang kuha na? Abay, isakit mo? Sino ka di? Siyak-saki dito katransak mo. Siyak taking ko ka dito yung hotel restaurant. Ha? Eric? Yeah. Mr. Fidel de Guzman. Siyak ni Eric. Pare, nagan, ijay pagsalitaan da. Siyak ti baka mo gorder ko na kumang kukamat gayam dito yung restaurant ng hotel. Kentilala isam. Isumot lahin kat, tibukod ko nga ama. Tatang mo, papang ko. Nga babayan ti pa nag-security guard na. Iso tinangalaan na. Ti pa nagpabasa na kanya. Kada kami nga kaapsat. Ay. Ano nga natulit ti pa nagbasa na ini. Tanauli la, iti ama. Nasapangan natin nulong mi. So, kasi mo, siguro tayo, nag-piyon, mason, ganga security guard, awan no, tricycle driver, sa nagsikyo. Ngayon na pa nagtrabaho na, nadalos, isod nagtaudan, ti pa nagpabasa na kada kaming atalong nga kapsat. Siya, may isang businessman, may isang nurse, ti ading ko nga da Australia, kaya ading ko nga ni June, may isang civil engineer, nga kung kontrata ita. Nabintas ti biyang mi, nga kakamsat. Gabati pa nang isakad ni papang mi. Iti masakbayan mi. No bay may salay nga sikyo. Panagkunak.
Awarin tiras kempay ng pagsalitaan da. Ano, kasunod to pagtutulagad na nga. Makakayat mo tagpakawan. Kinitatang ko. Eh, sorry, Nestor. Sorry. Makakayat mo tirumuan. Mabalin nga rumorhan. Una saan ka, ibilin ko kini papang ko kas security card nga ulo din na kangayruhar. Ay, sige. Hindi makaruwarin na nung name ni Fidel nagsaksakar laing kanya gidi. Inarakop ko ti anak ko. Anak, saan kumarumay nga siyang naramid mo? Apay pang. Di yung kayat, ngisakit kayo? Di yung kayat, panakkel kayo? Nganda kayo ti ama? Ganagtad ka na kami, tinaran niya ka masakbahin? Noon nyo kumatihim, nagtulagan nyo, sakbay nga, nagkita kayo, ituloy nyo kuma. Saan ko kasapulan tikas kengkuhan na pa? Saan ko kasapulan tikas kengkuhan na kadwa, kasusyo? Kasi lang nga ugali na. Naisin na. Tipada na nga tao. Husgaan na tipada na nga tao. Nagyaman na ka, Eric. Nagyaman na anak. Pang, napanagkilak nga mangikiste sa kalubungan. Nga da kayo ti papang ko. Da kayo ti papang mi. Numampay may sakay lang security card. Hanga lang, may sakay nga gwardya. Nabanglo, nadalus dito nga trabaho. Inulit ko lang manong naming ito nangarakop kini Eric Wine. May saklang security card unsikyo. Ngam data nga pa nagsikyok babanti tulong ta asawak ken tulong pa nagtinulong mi nga nagtaraken keta napaadal mi ken nadaan tinaran niya kamasakbayan di kita anak mi. Anong. Iso na panakelak met nga mangibaga nga daanak karigiti anak na natudyo na siya at nakapakumbaba ken naranyag napintas ti biyag ken ti pamilya binangon da. Napanakkel kami nga gasawa. Numampay padpada kami kinilulen nga high school graduate. Ngem, naipaay mi. Ti obligasyon mi anang pabasa. Anang tinaranya ka masakbayan di kita anak. Aging kakanagitoy nga agdama manong nami ket nagtultuloy ti kinasikyok iti restaurant nga kukwa ti inaunang anak ko. Agasmet manong nami iti kaada ni Lula na tumultulong iti mat kusina manong nami ti pagtrabahuan ti asawa. Ti ina, nagiti anak ko. Iti nabiit manong nami naangay iti anniversary, wedding anniversary mi iti asawa kad nagpakasyon ni Jenny manipod sa di Australia. Nakaduwa naman ng nemi ti pamilya na tadamaten Australiano nga asawa na ken maysa ti anak da. Manong nemi, naragsak kami ka na hindi nga managtipon-tipon mi. Ayun ka, nga nagpakadamat laeng ni Jenny agraman ti asawa na ket nagsublida sa Australia. Idinto ni June manong nemi, nagbakasyon mo ta, ngay May, ket da kami manong nemi ti kanandan na da Iric, ken ti manugang mi, agraman di kitituwa nga po kami ken kuana. Dito nga ron ti pagkasalita manong kanagyaman launay, iti anus mo, nang urnos, kalpasan nga naginsan ken ka, ti Italiana. Kanagyaman launay, ti laing mo nga nang ibasa, ket sabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwa ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga di mga ken nagbuya, more power to your program manong, and God bless. So yung nga nagyaman nga pagkaya mo, Nestor. Thank you, Nestor. Ampay pangababaen, tinta pa nang ibasa. Thank you.